bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve, mo anform. Aster la, mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si ou le, rel metro, ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe.